Jo. Aha i, Jo? Sebenarna pardia do ho? Parhuton da. Ah, maksudhu asalmu sian dia? Ah. Parsidingkalang. Jadi dia ma ho tinggal? Ba molo tinggal di jabu. Asek maol mangkatai tu ho, maksudhu alamat tempat tinggalmu do. Ai tu ho do na maol mangkatai. Nga iboto ho rap hita sakos tinggal. Ai disungkun ho muse. Ia alamat tinggal na hutoan. I ma nian dok, sek maol mangkatai tu ho. Ai le, huhut ni kan hubege-bege jago do ho inna ho marende bagian cenggong. Oh my God! Wow! Oh, molo bagian cengkok memang hukuasai. Ho pe jago do inna hubege bagian aha? Bagian pernapasan. I do memang, molo songon au bagian pernapasan boi ma. Nice. Jadi boha? Maksudhu songon on. Marende ma jo hita kan? Ho kan jago bagian cengkok. Au jago bagian pernapasan. Jadi marende ma jo au asa nilai boha do, dapot do cengkokku molo au marende, asa nilai lae jo da. Ganti-gantian annon hita. Asia. Oh boi. Molo boi, lagu bahasa Indonesia ma baen. Oh, lagu bahasa Indonesia ma ate, asa boi nilaonmu cengkokna i. Oke. Jangan pun diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Lebih baik sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela, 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 aku rela. Baru menurutmu, dapot do cengkokna i kan? Kalau dari pernapasan sih sudah bagus. Dari lirik lagu pun sudah betul semua. Cengkoknya pun sudah dapat. Cuma lehermu aja yang kurang bengkok. Allang ma tapi. A few moments later. Oke, sonari giliranmu jo marende. Asa hunilai ho bagian pernapasan. Lagu Batak do manang na lagu bahasa Indonesia? Lagu Batak ma baen, asa songon na kuat napasna i. Oh boi. Percuma do, percuma nama i, holong na hulehon i tu ho, percuma do, percuma nama i, sandiwara do cintam tu au ito. Boha do menurutmu pernapasanku? Mantap do kan? Baen jo penilaianmu. Kalau dari suara sih sudah bagus. Pernapasannya pun sudah dapat. Tinggal pengambilan nyawamu aja yang belum. Te mallang be. Halo, Bapa. Ah, halo. Mangoli nama au. Tu boru aha ho mangoli? Tu boru Jawa. I pe janda do, Bapa. Molo naeng boru Jawa do olionmu, ndang huanggap ho gellengku da sabotomu. Uti, songon on ma i, Bapa. Bapa ma pasauthon i da. Ala ndang tarjunjung au tusi. Beh. Burju do hape anakkon bah. Disarihon do bapakna. Ai au na heran do mamereng si Gitar tean. Ase leleng utangna ndang olo dibayar. Telepon ma jo da. Halo Gitar Tep, angkat jo teleponmi Gitar Tep, adong na porlu. Halo, Lae. Halo, Lae. Naeng mangkatai ro, Lae. Nokkan nga mangkatai hita. Dok ma isi, Lae. Ah, tor songon i do, Lae, on. Aha do adong na nidokkon ni Lae? Na adong do masalah ni Lae? Molo adong masalahmu, Laeku, cerita Lae tu ahu da. Mana tabo hubantu. Ai hita kan nga leleng mardongan nuaeng, jadi ingkon saling membantu do hita, Laeku, da. I do artina do ba hita naung leleng mardongan, ingkon saling membantu do. Cerita ma, Lae. Maksudhu, utangmu na 300.000 i, andigan do bayaronmu? Halo, halo, halo. Masa adong do jaringan ni Lae an da. Memang so adong hasian iba i, bah. Na sering do roaming tibas on.